Selamat lemai. Selamat betemu baru di dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus aba gempuru hari dua gempuru rumah. Nyadi baka selama menyadi ti dikerindu ku Tuhan kitai taja pen enda ulih begulai baka ngelama tu ba rumah siti-siti tang kitai ba awak ke bansa tu kitai enggai ninggalka gempuru. Jadi kitai bisi uhh gempuru rumah lalu kitai begempuru online. Jadi ku arap ka lemai tu kitai bela uhh ngambi awak iya ngiga uhh bup kudus kitai duduk diri sebilik terenah lalu bela begulai kitai muji nyembah ngemesaika nama Tuhan. Malam tu menyadi kitai deka ngangkatka siti tema iya nya nemu beterima kasih ngagai Tuhan. Tema tu diangkatka ari teks ke diambi ari satu Korin pasal 15 ayat 57. Bacha iya munyi tu, aram kitai bela macha. Tang beri terima kasih ngagai Allah Taala ke udah meri kitai pemenang ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Nyadi ayat ke kedua, ayat 58, nya alai menyadi bediri tegap anang bekinsit seruran bebendar gawa ke Tuhan laban kita nemu kita enda lebu gawa ke Iya. Nyadi jaku Tuhan tu menyadi ke diambi ari satu Korin pasal 15 ayat 57 enggau 58 diambi iya nya jaku ajar Rasul Paulus ngagai nembiak Tuhan di menua Korin. Maya nya sepengudah Tuhan Jesus ke diregang da nya uhh dikuburka. Udah nya sida iya chukup ngasaika diri enda tentu enda temu diasaika. Ati sida iya balat tusah ngenangka sida nyu nadai tuai agi. Iya orang ke dikarapka nyu nadai agi. Nyadi bala di menua Korin mega berpikir bekeni ku utai ti iya deka disadang sida iya ke pegila lusa. Nyadi menyadi ti dikerinduka Tuhan, Paul nangkan sida iya tang beri terima kasih ngagai Allah Taala ke udah meri kitai pemenang ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Ditu, utai ti deka diperening kitai lebih dalam agi iya nya meri udah meri kitai pemenang. Udah meri kitai pemenang reti iya ke kitai orang ke arapka Tuhan. Laban Jesus udah mati, udah nya angkat baru, lalu lebuh iya angkat baru, iya pulai ngagai serega, duduk ba sepiak kanan Apai Allah Taala ke ngirumka iya. Nyadi tu reti iya pemenang. Laban semina Tuhan Jesus aja ke kusung kubur iya munyi ku lagu kitai kubur iya kusung laban iya idup. Nya alai tanchang kain tanchang iya kain ke kena malut iya. Iya kena malut apus papu kain pemanjai kain malut tubuh lalu pala iya mega dibalut tinggal aba atas kubur nya. Lalu malaikat bejaku, Orang ke digiga kita nadai ditu. Reti iya, kubur Jesus amat kusung. Iya laban Bala ke deka ngambi tubuh iya, deka nguburka iya, ka ngambi tubuh iya udah nepu nya ba kubur nya. Iya nya Josep ke ari Arimatea. Nyadi Josep nemu enggau mayuh bala bukai sigi dianjung sida iya aba kubur nya ke disediaka Josep chukup sekian lama untuk nguburka iya empu ti semak iya mati maya dudi ila. Tang lebuh maya nya Jesus. Iya nadai disediaka kubur tang iya bisi kubur da sesedia jadi dia meh Jesus ditumbakka tauka dikuburka. Nyadi maya nya mega leka jaku ke udah meri kitai pemenang tu diterangka Rasul Paul ngagai bala di Korint awakka sida iya enda tebaban ati. Awakka sida enda tusah ati laban reti udah meri pemenang nya ke kitai orang ke arapka Jesus Kristus nya sigi udah ditelah bala nabi. Iya deka diperinsa, darah iya ensambur, tubuh iya dipalu, redak lalu udah nya iya diregang. Udah iya diregang di entara orang ke ngereja penyalah udah nya iya dikuburka hari ketiga iya angkat baru pulai ngagai serega. Nyadi tu udah ditemu kitai laban udah dituliska ari nebuat telah bala nabi ke dulu. Nya alai Paul nerangka nya ngagai sida di Korint, enggaika sida iya nyau arapka orang ke bukai ke datai ngumbai diri nabi, ngumbai diri rasul lalu nusui utai ke lain ari ke udah dituliska. Ari Jaku Tuhan. Nyadi awakka pemati Jesus nya nyadika siti pemenang ngagai kitai orang ke arapka Tuhan. Nya ke ka diterangka Rasul Paulus ngagai bala di Korint. Laban nadai siku orang udah angkat baru. Nyelai tu ngalitka ati secara mensia tang secara Roh Kudus ti Roh Kudus udah nerangka kitai laban Roh Kudus nya meh ti ngaga mensia, Roh Kudus nya meh ke ngangkatka orang ari mati lalu Roh Kudus nya meh iya ke Allah Taala. Ya. Nyelai kitai ulih nerima nya nyadika siti batang pengarap. Rasul Paul mega nguluka bala nembiak Allah Taala awakka ulih meda pengasih anugerah Allah Taala iya patut diterima kitai enggau chara muji Tuhan, nyembah Tuhan, melayani Tuhan. Nya alai pemenang ke kitai orang ke udah arap ke Tuhan iya nya roh ke udah ngalahka pemati iya nya Jesus Kristus ke dikandungka ulih kuasa Roh Kudus lalu diadaka roh nyadi mensia 100% lalu bekuasa ya baka Tuhan 100% mega. Nyadi roh nya segi ukai ari benih mensia tang iya ari kuasa Roh Kudus. Nyadi nya kebuah Jesus ulih meraka ukum pemati lalu nanggung semua dosa kitai. Nya kebuah tubuh iya taja pen iya nadai penyalah nyentukka raja maya nya masu jari. Laban iya masu jari laban iya enda nemu bekeni ku ngakim. Jesus tu ditanya nama penyalah iya. Nyadi iya enda nemu kebuah iya patut nerima aki akuman. Nyadi ku iya, Awakka aku enda enggau kita iya dalam ukum tu. Iya nyadi iya enggai besangkut paut, iya lalu masu jari iya. Reti iya, iya nadai sebaat, nadai enggau. Ya, lalu sida iya minta Jesus diregang maya nya. Ya, bala ketuai adat, ya, rayat maya nya minta Jesus diregang. Nya alai iya diregang, tubuh iya dipalu. Ya, nya alai tu meh reti pemati Jesus ngagai kitai. Orang ke arapka Tuhan. Tang taja pia, Paul ditu meransang kitai ku iya, anang uhh kitai tusah ati tang beri terima kasih ngagai Allah Taala. Ya taja pun ati kitai tusah, ya baka ke maya tu kitai tusah laban bisi uhh penyakit ke benung nuntung seluruh dunya tu, penyakit ke chukup uhh. Ganas tauka chukup bisa, iya enda milih bulu kitai, iya tetap munuh nyawa. Tang dalam awak ke beketu, kitai merening ngagai pemati Jesus ke udah meri kitai pemenang. Awakka pengadang kitai ditambah kitai enggau pengering, awak kitai bisi meretika semua pemedis kitai, semua utai ke nuntung kitai, pengelemi kitai udah ditanggung oleh litan telih Jesus lebuh iya ke sebedau iya ke mati di atas kayu regang. Nya kebuah iya ulih nyebut leka jaku udah tembu. Udah tembu reti iya pengawa iya ke dikirumka nyadi mensia udah selesai tauka udah tembu. Reti iya udah tembu nanggung dosa kitai, udah tembu ngeraika kitai, iya udah tembu mega iya uhh ngasuh kitai semak Tuhan, bebaik enggau Tuhan lalu nebus kaul kitai ke udah jauh ari Tuhan semak ngagai Tuhan. Nyadi tu ti iya diperansang Rasul Paul aba ayat 57 nya tadi, awakka kitai meri terima kasih taja pen iya dalam semua pekara kitai diperansang diajar jaku Tuhan selalu beterima kasih. Laban semua utai ke nyadi dalam pengidup kitai nya ditemu Tuhan magang, lalu lebuh Tuhan nemu pengelemi kitai, pengering kitai, lalu Iya ngasuh utai ke nuntung pengidup kitai nya enda kelalu berat ari ke ulih tanggung kitai. Ti kitai meda ba satu Tesalonika ayat empat ngagai 17, udah nya baru kita ke agi idup Ke agi tinggal deka digempuruka sama enggau sida dalam remang lalu betemu enggau Tuhan di langit, lalu kitai deka diau begulai enggau Tuhan belama-lama iya. Nyadi nya siti harapan ngagai kitai ke agi idup sehari tu. Iya enti kitai agi idup maya Tuhan datai, iya maya dunya tu nyau uhh. Chukup maya iya Jesus datai munyi ku janji iya, Lebuh kitai ke ngambi pemakai Tuhan, gaga tu kena ngingatka aku. Ya, nyadi nya sampai iya datai baru. Ya, nyadi sekumbang kitai ke agi idup tu wai menyadi, kitai mesti selalu besukur. Ya ku jaku kitai bansa Malaysia. Besukur tu reti iya ti dipindah ngagai jaku Iban, kitai beterima kasih enggau ati ke amat-amat ya beterima kasih ya enggau ati ke aaa chukup gaga kitai meri terima kasih ngagai Tuhan nyelai enggau pengidup ke agi kemisi kitai, kitai. Enda lembau iya kitai melayani Tuhan. Iya kitai meda bekeni ku randau iya Tuhan Yesus enggau Simon Peter sebedau uhh Jesus niki ke serega. Iya pengudah. Iya diregang. Iya lalu ayan ba entara bala murid iya ketujuh iku, lalu iya bejaku berandau ngagai Simon Petrus ke udah balat bendar kakang ati maya nya. Nama utai ke ditanyaka Tuhan Jesus ngagai Simon Peter aba John pasal 21 ayat 15 ngagai 17. Aba ayat 15 iya Jesus nanya ka pengerindu Tuhan. Ku iya nganu Simon Peter, Kati nuan rindu ka aku lebih ari sida ke bukai Ti rindu ka aku. Keni ku saut Simon Peter ku iya segi amat rindu Tuhan ku iya. Dah nya Jesus ngajar iya. Ku Jesus ajar iya keterubah iya tadi ngagai tanya ke nombor satu Jesus lalu nyaut munyi tu, Beri anak domba aku makai. Reti iya ajar Jesus, sepengudah iya pulai ngagai serega, angkat ke serega, iya dekaka murid iya nembiak iya. Iya baka ke udah diajar iya ngagai Simon Petrus, Simon Peter, ku iya, Beri anak domba aku makai. Reti iya, kitai meri anak domba reti iya kitai meri anak domba tu enggau rumput ke badas, rumput ke ijau, rumput ke baru. Iya ukai rumput ke udah layu. Iya, kitai meri ai ke chiru. Ai ki badas, reti iya pemendar jaku Tuhan mesti diajar kitai ngagai nembiak Tuhan, ngagai orang ki bedau arapka Tuhan. Laban kebuah kitai mesti ngajar pemendar nya tadi nya reti iya pemakai ngagai semengat kitai tu iya ke ngidupka semengat kitai mensia iya nya Injil Kristus. Jaku Tuhan. Nya alai Jaku Tuhan tu meh kena kitai mela bala nembiak Tuhan ti dikumbai anak domba. Iya reti anak domba iya laban gembala tu tadi orang ke nyaga domba. Nyadi gembala agung kitai iya nya Jesus Kristus. Nyadi gembala yang baik reti iya gembala ke badas, gembala ke manah. Iya gembala ke liat ati. Iya nyalai bejalai ga jauh agi lalu nanya baru ga Jesus ngagai Simon Peter. Ku iya, Peter, kati nuan rindu ke aku? Sigi amat Tuan, ku iya. Rindu, ku saut tudah Peter. Nyadi ajar Jesus ngagai iya lebuh iya nanya ke kedua. Iya enda nyaut nitihka saut Peter, iya nyaut munyi tu, Ibun bedus aku. Iya lalu ngajar. Peter tu tadi. Ibun bedus aku. Laban kitai nemu Peter tu dikumbai iya batu pemun. Iya aba atas nuan ku iya. Aku ngengkahka batu pemun. Reti iya ari Petrus tu patut ngelekai leka jaku Tuhan ti penuh enggau kuasa. Ya, leka jaku Tuhan ke bisi ngundan pemendar. Laban Simon Peter tu ke begulai enggau Jesus empu. Iya ukai kai berita ke second hand, ukai utai ke ditampung. Tang Jesus empu ngajar iya ibun bedus aku. Reti iya bekeni ku kitai ngibun bedus iya. Iya enti iya sakit, iya kitai ngubat iya. Nya alai kitai bisi ministri luatan ngagai hospital laban Jesus enda kala sakit menyadi. Laban Jesus enda kala lapar. Nyadi kitai ngibun bedus tadi enda dasuh kitai sakit, enda dasuh kitai lapar, iya enda dasuh kitai ga merinsa, enda dasuh kitai kena Iya jamah utai ke tau nganu bala raban bedus nya. Nyadi nya meh ajar Jesus ngagai kitai awak kitai mela tauka ngibun anak bedus tauka orang ke bedau arapka Tuhan, iya kitai nginjil menyadi. Kitai ngabas sida ke sepital. Iya kitai mega nulung sida iya lebuh sida iya minta saup. Ya, nya alai tu utai ke patut dikereja kitai lalu kitai patut rinduka pangan diri baka kitai ke rinduka diri empu. Ya, nya alai kitai meda gerija mula-mula suba sida iya bebagika utai ke bisi sida iya. Laban sida iya nitihka ajar Jesus ke ngajar Peter tu, ya sida iya rinduka pangan diri. Nya mega ajar Tuhan ngagai kitai sehari tu menyadi. Laban agi nya nitihka sampi Jesus ku iya, Apai, iya gaga sida iya siku baka tua ke siku, ku iya. Iya laban awakka sida iya baka tua ke rinduka pangan diri. Siti iya nyadi siku ke nya meh sida iya patut siti ati iya segempung iya dalam semua pengawa sida iya. Laban nya ngarika pengasih pengerindu Tuhan ti udah merekatka sida iya lilih ari sida iya ke udah arapka Tuhan. Nyadi ketiga, Jesus nanya Peter baru, ku iya, Kati nuan amat rinduka aku? Nyaut baru ga tudah Peter, ku iya, Rindu, O Tuhan. Tang iya tusah ati. Iya lalu balat bendar tusah ati laban Jesus nanya iya ketiga kali. Reti iya, semua jawap iya tadi, iya enda ngemuaska ati Tuhan. Iya reti iya Tuhan nemu ati iya sigi tetap agi bechabang iya tauka bebelah bagi. Iya arapka Tuhan. Laban iya meh siku orang ke udah enda ngambu Tuhan nya, enda nemu Tuhan nya, iya lalu iya mega ditemu Tuhan ati. Nyadi Tuhan nemu ati kitai menyadi. Ya, semua utai ke dilalai kitai ditemu Tuhan. Nyadi dasuh ajar Tuhan, ajar Jesus ke penudi iya lebuh iya nanya ketiga kali, ku iya, Aaa beri bedus aku makai. Jadi ajar iya ke ketiga-tiga tu sama magang. Ya intu jaga bedus aku, ibun bedus aku, beri bedus aku makai. Reti iya pesan Tuhan ke pemadu iya besai ngagai Simon Petrus tauka ngagai kitai orang ke arapka Tuhan. Iya nya kitai mesti ngintu iya nembiak Tuhan. Ngintu kitai bela diri menyadi di dalam Tuhan. Iya nya umat manusia. Iya ukai ngira nya tadi bansa. Tang kitai ngira nya kitai siku di dalam Kristus. Kitai siti bansa iya nya Bedus Tuhan, umat Tuhan, ya, warga surga. Nyadi menyadi ti dikerinduka Tuhan, Injil nya meh jaku Tuhan. Injil nya meh pemakai semengat, ya, laban ari sida ke nemu Injil Tuhan, sida iya nemu peneka Tuhan, nya meh ke ngidupka semengat sida iya, nyentukka sida iya bulih pengidup ke dijanjika Tuhan. Nya alai menyadi ti kerinduka Tuhan. Iya lemai tu kitai nadai awak panjai laban tu gempuru rumah. Jadi aku ngajar kitai nangka tu awak kitai uhh. Ninga ka bekeni ku jaku pesan Tuhan Yesus empu ngagai Simon Peter. Nyadi awak kitai nerima pengering ke ari Roh Kudus ngembuan pengarap ti besai leka ensabi, pengarap ke mindah ke bukit, pengarap Allah Taala empu iya ke dikena kitai melayani Tuhan awakka Kitai bulih pemenang ti disemayaka Tuhan laban ku Iya, Pegi kitai ngagai seluruh dunya, ku Iya, ajar orang ke arapka Iya, geraika sida iya ke sakit, Iya baptis sida iya dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Udah nya, ku Iya, Aku deka nyeretai kita datai ngagai ujung dunya. Nya alai nya janji semaya Tuhan enggau kitai. Nyadi, selamat melayani, ya, selamat. Aaa nerima pemenang ke ari Tuhan selamat aaa hari Easter. Nyadi kitai deka besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Kitai bela besampi menyadi. Apai serega, Tuhan ti kami sembah dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus. Kami muji Nuan, Tuhan. Kami ngemesaika nama Nuan, Tuhan. Semina Nuan aja nama ti layak dipuji disembah di baruh bab langit tu enggau di seruga. Terima kasih, Tuhan, laban ke udah mati ketegal nanggung semua dosa-dosa kami, nanggung semua pengelemi kami, nanggung semua penyakit kami. O, terima kasih, Apai, ke darah Nuan ti udah ensambur. Nyadika penuchi, nyadika genselan dosa-dosa kami, ngampun kami ari semua penyai kami. Terima kasih ke tubuh Nuan Tuhan ti udah dipalu, dipalu ketegal ki pemerinsa kami, ul telih ketegal ki bedarah nyadika uhh pengerai ngagai kami, disipat lalu. Mega jaku nuan ke udah dituliska baka ku Nabi Isaiah ba pasal 53 ayat 5b, Litan telih nuan nyumanka penyakit kami. Nya alai sumanka penyakit kami Tuhan, geraika menua kami Tuhan, geraika ruang bilik kami Tuhan. Oh geraika bala sida ke gawa, bala dutur, bala nurse, Bala sedadu, iya bala polis, bala ke nyaga garis menua, bala ke bekereja kumbai orang peran line Tuhan awakka semua sida iya dilindung dijaga, dibungkus oleh kuasa Nuan empu Tuhan. Awakka sida iya dijauhka ari semua kuasa penyakit corona virus tu. Awakka Sida iya ulih mujur ngereja pengawa lembut ke semua ati orang ke diperintah sida iya. Oh beri ati ke taluk ngagai semua orang rayat Malaysia awak sida enda ngelanggar atur ke udah ditagaka perintah kena mutuska jangkitan kena mutuska ngerembai ngelekai penyakit tu di menua kami, di negara kami, di nengeri kami, di kampung kami, oh di daerah kami. Terima kasih Apai, jaga setiap ruang bilik ke bisi enggau begempuru malam tu. Awakka dijaga ari ke anak mit datai ke eh ke nyau besai tuai. Lindung kami Tuhan. Oh ti kami bisi renga nuan ngerai ka, ti kami bisi tabin nuan ngerai ka Tuhan, laban nadai siti utai ke kelalu mar aba nuan Tuhan, laban nuan Allah Taala ke bekuasa. Oh nuan Allah Taala ke uhh ari atas semua utai di dunya enggau di serega. Nya alai kami Tuhan besampi minta saup nuan awakka kuasa nuan Tuhan diayanka. Lebuh maya dunya aki, oh begunaka tulung, begunaka sukung. Oh penemu mensia nya enda umbas Tuhan. Tang Nuan nguingka ati runding pikir bala saintis awak sida ulih tetemuka oh bekeni ku jalai sida iya ngiga ubat-ubat ti ulih kena sida iya baik ke nya nyadika vaksin, baik ke nya nyadika ubat kena uhh berubat lalu tau gerai. Baik nya kena nyaga, ngelindung tauka nyadika uhh. Pengetan tubuh kami nyadika imuniti kami. Tuhan, Nuan ke muka jalai Tuhan. Beri bala saintis aba lab ba dini endur research center Tuhan, Nuan mega ti bekuasa atas semua. Terima kasih Apai, puji ke nama Nuan. Oh beri kami ati ke nemu beterima kasih sekumbang kami ke nganti penatai Nuan Tuhan. Puji ke nama Nuan Tuhan, di dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus, kami udah besampi sereta minta semua utai tu. Amin. Tuhan merekat gempuru rumah kitai nangka tu. Haleluya. Puji Tuhan.